Kasai wah are tuh. Ulah gitu. Oi, itu nah handak balaku kanan tuh. Oi, kurungan terus. Kosong udah. Datun. Woi, bola perai. Woi, watang kuini horan ah. Wah, watang kuini. Tege korik hilang te. Tuh betong lo. Yo, lepah. Korik ije tege. Tege korik ije. Hete. Tege korik ada. Hete. Hete. Nya jitu ih, bah. Ikau payah lo. Kueh. Di tau di kutuh. Ujau kan. Matei nabi. Hah? Matei. Maram. Yo. Iya. Matei. Ujau. Apa? Ujau. Dulu. Elok barikau nah, ye. Wah, kita mapa tuh bungkuan. Wah, wah. Itu belum. Wah, iye, minjok iye. Ya. Ite mikeh tege iuh itah hindai. Awalah. Coba yang guru tingambu te mikeh tege nyokan kilau nah. Tuh, tuh. Aduh, gumi te. Ah, makan oloh tuh. Ini reke-reke ini. Tukep sardanum mangat oloh nakau ah. Dari sini ini. Mangat oloh manakau mandua. Lepah dan luh jauh. Heeh. Kau aja ngambu mikeh tege. Inyo kohok-kohokan kilau nah. Ya tuh. Apa ya? Bro. Lepah nakau luh. Itun sisa. Lepah ujau ah. Lepah nakau luh. Lepah imbul petak itu, suruh petak tuh. Kalilingi jadi gitu hindai. Oh, ji hindai, ji silah itu hindai. Iyo. Dengan tumbuhan ini. Iya, itu tumbuhan. Dia menekai. Ya. Kayak gini. Oh, kini je matei. Oh, jitu nah, je kini je matei. Inyambar kilat kom nah. Oh, betong itu imbul ko. Belom. Oh, terus belom. Oh, iya, om lambak ni. Itu belom. Belom, belom. Tuh, jaha. Uri, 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 batang. Mapa? Te je kasturi nah kalau kanih. He, je kanih nah. Aduh. Matei turi. Je kanih narai? Beken. Makambung. Tuh, petai itu. Ah, turi ini matei, hai. Ya, tuh. Apa? Itu susah. Itu nah, je madoh anak diri. Manyamprot, mantap. Bawah tinggi. Bau. Itu saran kami itu yang hijau. Saran hijau. Je puring manis te. Wah. Wah. Pah bau mereka pah, eh. Hei. Balaku ikau matei. Nah, tabagin ikau melekap kureh itu. Wah, apa? Yo. Balik anu pehe ngata. Jatun api tenda ni. Jatun. Je lepah tuan uluh. Ngaruhi uluh sama kilau kare ngaruhi beje ijau. Yo, ni tuh. Ngumbang uluh rasa sila. Itu kan haur batu lo. Kita haur batu. Ayo, dia mangan. Dia bakal oke, anu, pahit lagi. Ini batu. Ah, himba ilat anu. Kumbang berede. Jatun. Muncul takolok aja jatun tuh. Ikau bah. Are tisan lawan lu dua ih, bah. Hete. Awan lu nguruit-nguruit ai. Tiki dikau. Dari. Kenapa ide? Inyo matei. Narai ku sira anan. Jatuh ku mise lagi. Jatuh. Tuh, hela kadenga wadri. Hekal. Terus ya. Itu deh, haji dia sampai sara sungai didi kah? Apa? Itu. Dia sampai sara sungai didi kah, kong? Saran sungai tuh, kong. Yo. Berarti ete sampai ete ya, yo. Iyo. Berarti sara sungai itu sampai sara jalan bawa Andri. Iya. Berarti hete hela tah. Oke, terus. Dikau hela tah. Tuh, hela tah. Pute pokoknya he. Oh, sirang. Ya.